Hello, sopi u le naote ho, muvanlai dinga in isei jing u chu, tuhin, jani khun ahung lhung in, tuni nikho pat a iman pan hung hi ding tan, kipa um e nam mipite ho chung jousea, in test shooting, in lensah ing kate. Kalung adam lheh jengin. Mihon, kilanglang mong mong hi, sai ba ba sa bol u, an kingaito ta. Ningkum chun, kong kong pe dong a, ipi ham, i gam cham lai ta va, display so, so kei jong gim gim sa ka dong kei na. No bong bong a hi, kisel a, in a ban ban a an bol uva, in pha kong chat va chu, keiho ti da kei nu. Athisa ka nu ta. KBC Central Church team base a pastor ka la hin na. Hichea chu galjam ho sese chu, ei lungset ding ho. Chua lamkai pa chu Tangkhul ho ahi. Ei dong a chu, nasatah a, ei kipapi uva, ei lhamon u. Chuni chun, Chichalang a pastor pa Thangminlal chu. Hichelai gamkai a, ding kha lou chu. Lamka ho chu avat chu ka ve ding ahi. Kinunglut kit thei talou ding, tia ka gel lai, keima tah jong hung hi a. Hichelai mun a kong nei kai ka ngai, vang phat nung ka kisei na. No, hijat jat a hi gamsung ana bit a. I chut lut diuva tahsan um talou, ka khen a kong chut lut pa na. Kei jong, ka kipah lheh jengin, Gambih chairman pu in, apet pet na chu, in phone a chu, jinga nahung chat ve ti le. Hello, iti kiche ti tam ti ka lungdong hi chu. Ka lungthim a ka ngaito chu. I het sa, sa be le pha ti a, te ka ngaito. Thupeh ding ahi ti phat chun, ka nil ngam tapoi. Ahile, sa chu gari che mi hung kihelou. Pathen gon le le hin tin jani chun, ka hung in ka ga tu nin ka hung thei tapoi ka ti le. Aduhang mi ta ma chu, ahivang chun kei chu, chulai a dong sung ka hung nei ta. Aman jong hiti banga, in phone hi ka ngai, in phone a chu kin mo dinga in phone chu, vang phat um ka kisei na. Tuni a kei le Gambih lamkai ho. Hinge, tulai a chu nang KBC, nang KCC, nang EC ti thum lou ding. Hijongle, akhonung a mo ta jong hi, adang ho um kha le, ngai mo ko. KBC ho, houin khat. Kiham ko ma, keiho hung na khat mi a chu, line la to le le hin. Kichom khin na ni ma, kichom po tin na. Hijongle, hitabanga, pan ka la ti ka ngaito le. Vang phat nung ka kisah lheh jengin. Nang jong kan vet na chun ka sung thei lheh jengin. Iti bou hita nang ngai lou chu. Ti chu ahi. Tuni a i bol diu hi kin thupeh tah in ka ngaito na. Kumpi kam sunga lutsa kinung lah doh kiti chu thil bai lou chu. Aval hung lou a, na hiu doh a. Koi na ji kia ba na lah doh ti mai chu. Sepai khat in thil alah doh a kinung lah kit kiti chu. Na kidungto na lou ka mu lou in na. Ka tong mai na ka mu lou in. Avana chun tulai van kichi kiti, drone kiti pai a jeng na. Chi akeng ham hoi lam kikap dal sa na. Kisim pa kina ga, i ga mu mu kino chu thil kidang chu lou. Tuni a hi kichat lou ding, tension nei lou ding. Pathen thangvah ding hi chu Pathen i ho ding a pau hi ti. Ka sei lou nom hi. Ka ga tulai hi ding chun alou thei lou hin, chu ne sa vang ngam tho ding hi. Kinso te dinga khamna kibol ngam tho ding hijongle, hijong chu, nang na ko dang ka bol le ti ka het hin ka sang them na hin. Ama ko ding pen ta chu Pathen mina Shadrach, Meshach, Abednego hon. Chu isi adon an che ni. Pathen apanpi chu gel to ti hi na. Nang na hi na ka pa. Thupi ka sei. Bible chang khat le ni kan sim doh ding cha chu, la mi sa lai pu ong kini kichat pu ong. Kei ong mai to la khat sa ding chu. Mai ta sa ding ta mai bo te mai mo ong ding chu. Pathen i kou ding chu. Na. Le. Bible chang chang pu ong ding. Khat le ni sim doh in ka ti. I ho Pathen i panpi ta. Bohgenthei a umte dinga Pakai chu kiselna bulpi ahi. Lunggim lungdon bet a kiselna bulpi ahi. Ga geldoh kit ve phat chesa. Abanin, Pathen chu eiho dinga kiselna le thahatna ahi, kan thei hesoh pet a eipanpiu ahi. Kit lai utin, Bible chang ka ngainom tam dan. Leiset kolmanga konin nangma kakouvun, kalungthim alhah ti kahin kouve. Kei sanga kikhang sang jo songpi phunga chun neipuilut in, ajeh chu nang joh kakiselna nahin, melma toh kidouna a panmun pha, insang tahtah nahi. Pakai Pathen phattheiboh peh uhen lang. Achaina thei kan sim nom kit nalai in. Pathen in eilungset dan hi kidang kasah in. Keiman nangho dinga thilgon ho kanei nai. Naphattouna diu thilse ding hilou, thilgon ho khonunga nangho dinga kinepna le nakhantou diu kahe. Nangho keima henga hung uvin natin, kahenga nahung tauva keiman kangaipeh ding nahiuve. Nanghon neihol uvin natin, neimudoh diu ahi. Nanghon nalungthim pumpiuva keima neihol teng ule, nanghon keima neimudoh uvin natin. Neihin kouvin, keiman nadonbut inting nangin nahet khah u hel thil nasatah kiselguh nasei inge. Thil kiselguh ina mu lou talou hi. Tu jong ithilbol a ibol tou uva le, tui ding kipoi ding lou hi. Nomtah a nol ding kipoi. Chan le gol nei diu, gam nei diu. Leiset chung jenga jong ipol ding na vai ni gam a hi ihoi khat ni be. Ichenna gam a hi lungmong lhamao a Pathen ihou khom ding. Hoi ni ha um talou ding, duty po um talou ding, ka lama um talou ding. Pathen, leiset chung jenga Pathen achen teng le pan um tabang soh ding ahi ti pa hi pune. Imacha cheh uva hin pan nei ve. Kei jong kanampi a dia pan nei kahi ti igel lou ding ahi. Lhangsung gamsung amang ding tasa tuni a gam ilou uva. Janin katouna gari a chun, numei ni atou in khat nu hin, lim akap le le. Achanu hi lhagup lhenna ahitan. Ajipa toh toh kahi se, kakihoupi pi le. Kaneipu hi, chulai, iphaphai jeng, khamin lou lama chun, ama lou hi, ipi ham. Houin mun jeng kadoh, ahi, chun ama hi. January tarik 29 le in adang tai, ti numei khat toh kahung tou khom in. Kabol lang le ama hi, Zalen bu mai le kilo mai si pa. Hitabanga Pathen in eina ven nau le le, te ho, Pathen sumil thei ho ahi. Injo Bible chang isim u chu Pathen chu eiho dinga kulpi bung a sung Pathen chu ahi na. Tuni hin thangvahna ipe diu ahi. Namai tah bol in na. Phat mang soh tou te. Ahivanga Pathen koma itah khom thupi ahi na. Houin tah tah kihal sa tuni a. Kikhopna thei ani ahi. Pathen koma kipa thu iboncha uva khut beng po lah lah som iga beng ding ahi na, one, two, three. Ama be kia po thala thala. Wow, sana. Tension a nei lou, nei lungkham lou ding chu. Ahi chu Pathen ihuhdoh pau ahi. Tuni a Pathen koma kipa thu isei ding ahi. Bol cheh e bai pa ding, i plan na. Lunggel, lungkham na jouse. Kasa.